Abiboneke yitwa Hajara. Ico gihe inkuru y'umwana isubira inyuma. Iburahimu yari yavuye mu gihugu ca Iraki, Babiloni, ari kumwe n'umutambukanyi wewe bita Sara. Yari ingumba, ntiyavyara. Nibwo babijya inama na mukiwe yuko kwikora kuri iyo nshoreke Hajara, maze Hajara aba yiribungenzi ikibondo, aricyo cavuyemo izina Isimayili, igitangaza mu bana b'ibitangaza. Hamwe n'ibyo byose, bene icubaro bavukanye bayisilamu n'abandi mwese mutwumviriza, ni uko Iburahimu amaze kubona ko mukiwe Sara yamaze gupfuha, yaciye avuga ati: "Reka mbanguranye aba bayinarugo." Arafata Hajara, agenda hiyo za Parani, ubu twokwita muri Arabiya Sawudite. Yahemye ashitse ahitwa Imaka, asanga ni ahantu mu bugaragwa, nk'uko biri mu kigabane cyitiriwe Iburahimu nyene cya 14 aya 37. Acarara atakambira Umuremyi wiwe, amubwira ati: "Rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'buda al asnam." Mana, ndashitse aha hantu, mugabo uzomfashe ntituze dusenga ibigirwamana. "Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytika almuharram." Mana, ndabaye ahantu mu bugaragwa, nta giterwa gihari. "Rabbana liyuqimu ssalah." Ndabasize ngaha, mugo bazokwame basenga. "Waj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim." Ushoboza abantu bo ku isi yose baze bahurumbira aho hantu. "Warzuqhu min athamarat." Kandi uzubaha ibyo gufungura. "La'allahum yashkurun." Baboneho kuza baragushimira. Atarasiga urwo ruyoya, amusigira Hajara. Ibyaje mu nyuma, harabonetse amazi ya Zamuzamu kugira uwo mukenyezi n'ikibondo ciwe Isumayili baronka amazi yo kunywa yitwa Zamuzamu. Barubatse inzu yitwa Rikaba. Iyo nzu rero niho naho bayidugiye bavuga bati: "Takabbaru minna innaka anta samiul alim." Mana, twakirire, uri nyene ukumva kandi urazi ibyo turiko turakora. Mu kigabane cyitwa Swafati, inkuru rero nyezi nayo umunsi mukuru wavukanye abayisilamu, nuko Uhoraho avuga ati: "Falamma balagha ma'ahu sa'ya." Nyamwana amaze gushika mu bigero, mutama wiwe Burahimu yaramubwiye ati: "Ya bonayi inni ara fil manami anni adhbah." Mwananje, neretswe mu ndoto, indoto z'intumwa zikaba ari indoto z'ukuri, neretswe ko ntegerezwa kugutanga ku kimazi. Umwana agamburuka, aravuga ati: "Ya abati if'alu ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin." Dawe, kora icyo utegetswe n'Uhoraho, Imana izonshoboza mbe mu bayihangana. Rero byagenze uko, mugabo amushikana ahitwa Imina. N'uno munsi abahaji no kuva hirya y'ejo ariyo bari iyi Maka, agirerera mu kirere Uhoraho, niho atavuga ati: "Wafadayinahu bidhabhin azim." Tuza turamuha ikimazi gisubirira uwo Sumayili. Imana imaze kumubwira uti: "Ya Ibrahim kad saddaqta ru'ya." Wamaze gushikana indoto yawe. Niwo mugirwa rero mubona abasilamu dukora uko umwaka utashe. Bavukanye abayisilamu, izi nyigisho ziratwigisha ko umwisilamu wese nuza amateka ya Iburahimu wese ko yoza arashimira Imana, kuko kugira yitwe ihanga akavugwa "salamu ala Iburahimu", amahoro y'Imana nabe ku mboneza Iburahimu, ni ukubera yitanze aba umunyakuri, ari wafawulillah, ni ukuvuga arashikana icyo yasezeraniye Imana. Na twebwe turasa gushikana icyo twasezeranye n'imiryango yacu n'igihugu cyacu. "Kullu ummati", buri hanga ryose, "tabtaidu anil akhlaqi lfadila", ryishize kure n'imico myiza. Allahu subhanahu wa ta'ala ntiyaryorohereje, mugabo abashize mu ngiro kubaha Imana no kwigamburukira, abo barabayeho neza. Imana irabaha ibyo bafungura, barabaho neza, mbere baca bararonka n'umusesekara. Bavukanyi bayisilamu, icyo twiga kuno munsi ni uko twohimbagwa muri uyu munsi mukuru, mugabo twibuka ko gushikana icyo twasezeranye, uru ni urukundo rw'Uhoraho. Iyo ataza kubigenza uko, umwe wese aba atanga imfura yiwe, mugabo byotugoye. Urukundo rw'Imana nicyo gituma tuza ngaha. Imana ivuga iti: "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha", ibyo muza kubaga ntabwo bishika ku Mana, "walakin yanaluhu taqwa minkum". Icyo Imana ibifuza ko ni ukwerekana ko muyigamburukira. "Walitukabbiru Allah", hama rero duheze tuninahaza Imana. Bityo nabyo bizotwara iminsi 4. Reka tubanze tuyisabe itworohereze muri uyu munsi mukuru wacu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, wassalatu wassalamu ala rasulillahi jamii, amma ba'd. Imana niyo nkuru, Imana niyo nkuru, Imana niyo nkuru, mwishimwe ibihe byose. Imigisha n'amahoro tubisabira intumwa zose, kuva kuri sokuruza w'abemera bose Ibrahim gushika ku basozera intumwa zose, intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bavukanyi bayisilamu, inna minan nas mafatihu lil khair wa maghariqu lishar. Intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaravuze ati: "Hariho abantu mubabonye niko rufunguruzo n'umunezero ku bandi bantu bagenzi babo, kandi ntibigera bemera yuko hari ikibi coba mu bandi." Wa inna minan nasi nasan mafatihi lisharri wa maghariqi lilkhair. Hakabaho n'abandi uzosanga akazi kawe ari ukurondera inyendamuvano, aribo batera akajagari mu bandi. Ibyo nabyo abasilamu tukaba tutarangwa nabyo, n'unyereye twama twamiza ko gatanu ku munsi. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha lilkhair wa maghariqa lishar. Rero arahezagiwe uwo wese Imana izoshoboza abantu bakamwiga ko abantu bakamukura ko ibyiza nk'ibi dukwiye kuri Ibrahimu alayhi salatu wassalam, maze akama yamirira kure ikibi. Wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha lishar wa magharika lilkhair fi yadayhi. Aragowe uwo wese azoba imvo yuko Imana imurekera kwama b'ingorane ku bandi, ugaca usanga ibyiza ahubwo arabisubiza inyuma akoresheje amaboko yiwe. Bavukanyi bayisilamu, ni ukumviriza inyigisho, twibuke yuko uyu ni umunsi mukuru, tugende gusabika tuzoba twaronse, tugende kubaga, ntitworandira ngo tubatevye, mugabo twibuke izi nema Uhoraho Imana nyiri icyubahiro yaduhaye, twibuka ko no ku bijyanye n'igihugu intumwa Muhammadin nyaguhezagirwa ku munsi w'icenda twaraye dusozereye yaravuze ati: "Wa fi baladikum hadha hurmatun, fi baladikum hadha." Rero tuha agaciro, tugira ikizira no kugira ikibi twokorera igihugu cacu. Aya ni amajambo y'intumwa Muhammadin nyaguhezagirwa. Kandi uwo munsi no hamanutse aya ivuga iti: "Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina." Uno munsi idini ryanyu ririkwije, ibyo mwifuza byose muzobironka, kandi ndashimye ko idini rya Isilamu ry'abicisha bugufi ryobabera inzira. Ni ukuryishimira kandi tube bashima. Barakallahu lakum. Allahu akbar, Allahu akbar. نسأل الله أن يعيد علينا بالخير واليمن والبركات ويتقبل صالح أعمالنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Turabifurije umunsi mukuru mwiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.